Le llevó algo, le llevó un par de zapatos, le llevó algo. ¿Por qué se tenía que quedar Víctor a dormir? Porque pues ella sola nada más tiene un niño y pues a lo mejor tenía miedo por la ¿Y un niño de 9 años le va a servir de algo a una persona que está sola con su bebé en casa? Pues a lo mejor así se da valor de dormir. Pues sí, de hecho pues yo me imagino que sí, en estos casos pues me imagino que yo lo haría, yo de sentirme más confiada con, bueno, ya de 9 años, un niño tiene 5 años. ¿Sabes yo cómo me puedes voltear a verme, por favor? ¿Sabes de la única forma en como yo me sentiría confiada con mis hijos? Teniéndolos yo conmigo. No dejándolos con absolutamente nadie. ¿Cómo vas a responsabilizar a un niño de 9 años a cuidar a una señora de cuántos años? De 22 años. ¿Con un bebé en brazos? ¿Cómo de qué va a servir que un pequeño vaya ahí? Bueno. El punto es que tú, mi amor, No se puede parar. ¿por qué? No, no está, se salió. Se perdió el viernes y me enteré el lunes por la tarde que me mandó un mensaje de mi hija. Pero yo no recuerdo exactamente, pero yo lo dejé de ver a mediados como de septiembre, a fin de septiembre, porque mi hijo no empezó el curso allá en Progreso, sino que estaba en otra comunidad conmigo, con mi papá. Nada más que mi esposa fue por Willy, el mayorcito de Víctor, fue por los dos. A mí nunca me mató que me diga, oye, ¿sabes qué? Pues me voy a llevar a los niños de casa de tu papá para la otra comunidad que es Progreso.